Isaac Gómez, este es mi bike check, tengo 14 años, soy de Capilla, de Guadalupe, Jalisco. Y ya. Para empezar el bike check, tengo un cuadro VG Azteca 2012, cromado, con Valero Smith, centro mid, valeros sellados. Mis tracks, palancas, son unas Gorilla Big 180 milímetros de largas con un eje de titanio, son para sistema de 3 piezas. La de atrás es una VG Nova, aro, mutante, bikes, 12, doble pared. Mi masa trasera es una Quando negra y los rayos genéricos. Mi hook bar, el Warrior, es una Primo de plástico. Los pedales son genéricos. Mi plato Corona es de 25 dientes, es una genérica también. Por adelante tenemos el Diablo delantero, que es un Vital, resistió muchísimo, la verdad, súper resistente porque ya llevo 2 años con él. Masa delantera es una Quando, eje grueso. El asiento es un Gorilla Bikes, los puedes conseguir en cualquier tienda, es del normal, del más normal que pueda haber. Los puños, en la cadena es una Cane Chain de eslabón completo, color cromo. Y mis puños son Vital, puños son Vital. Mi llanta es la VGI Nova, es 20 x 2.30, 65 libras, color liga, igual que la trasera. El poste es un Vital, es un 2007, de 6 tornillos, más fácil de apretar, agarra muy chidos. Ya llevo mucho tiempo con él y la verdad sí funciona. Mis valeros de la horquilla son unos Neko normales de valero sellado, sí aguantan. El aro delantero es un Halcón 2012 también, doble pared. El manubrio es un VG 9.0. Lo recorté dos dedos de los lados para que me siento más cómodo con el manubrio un poco más corto, barking y todo, más corto, más a gusto. Mi horquilla es una Odyssey 2012 R12 Pro 20, pareje grueso.